Nia ba su gay, kapapedtemu sa lekita dua, seka saki su pusung ta dua, ka seka bu man su bagi. Nia ba su gay, kapagimased sa lekita dua, seka saki na gayun ta den dua, sa leka bu i lilini. Assalamualaikum warahmatullahi taala jami'an wabarakatuh. Na uway na nia aku saguna sa Barangay Bayaso, manga Kalods TV Vlog. Aden kasi pegkayungan ba? Nia pegkayungan na pare. Si Coco. Si Coco? Oo. Taga Bayasong man? Taga Bayasong. Taga Bayasong din yung kwan niya. Asawa niya. Yung mapangasawa niya? Oo. Taga Bayasong pala yung mapangasawa niya, manga Kalods TV Vlog. Nia siguro kapitbahay ko na. Hindi. Hindi. Oo. Na uway na. Kena i masan kapitbahay nia. Di tanu nia pakubetan ka makin ilen tanu endu kesa mapia i kakawing sa kanian. Betul ba? I-update ku sa. 5 minutes later. Güneşe bak, hayata bak, denize bak, yağmurlara bak. Ne güzel hayat bu maşallah. Sağına bak, soluna bak, insanlara mutlulukla bak. Ne güzel hayat bu maşallah. Hadi sen de bir dene, koy elini kalbine. Gül her ne olursa, gülmek sadaka. Gel katıl sen bize, koy elini kalbine. A few moments later. Uway na, pelapit kami sa may, manga Kalods. Nia ba manga team punta nia. Pelapit na to, pelapit. O, sa Ilura. Sa Ilura? Uway ka, okay, pelapit sa Ilura. Nia ba manga team punta to. Uway na, lemud tanu ka entu kele ni mama. Entu kele. 5 minutes later. Nauma den ba sia kanu antapan ku i seka i mambagi ku. Taman sia kanu ginawa ku i seka i magkulis ku. Kati ku lun ka sia bu sa panaginupan i kalidingan aku nengka. Namba i pidsukuran ku tayan na seka i inumun sa laki. Saguna tayan, matindeg ta sa kawingan, pusung ku nia a gagalaw ged, na di penggenggeng su ginawa ku. Nia, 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 nia. kati ku lun, ka sia bu sa tagipen i kalinian aku nengka. Namba i pegsukuran ku tian na seka i inumun sa laki. Saguna tian, matindeg ta sa kawingan, pusung ku nia magagalugay. Di penggenggeng su ginawa ku sa leka. Na aku man makapasad sa leka, lilini ku di den masali. Nia tabia na kapitas ta dua, na kapatay bu. Lilini ku di den masali. Na tabia na kapitas ta dua, a kapatay bu. Saguna tian, patindeg ta sa kawingan, pusung ku nia magagalugay. Di penggenggeng su ginawa ku sa leka. Na aku man makapasad sa leka, lilini ku di den masali. Na tabia na saguna tian, patindeg ta sa kawingan, pusung ku nia magagalugay. Di penggenggeng su ginawa ku sa leka. Na aku man makapasad sa leka, lilini ku di den masali. Nia tabia na kapitas ta dua, na kapatay bu. Nia ba su gay kapaped tambung sa lekita dua, seka saki su pusung ta dua, ka seka bu man su bagi. Nia ba su gay kapagimasad sa lekita dua, seka saki na gayun ta den dua, sa leka bu i lilini. Mana di aku pakapalitia Sekita den dua maguyaga. Kena uget den kapagangapa sa sekita den i makambagya, ka madakel den i natalata a nakabangen ku lilinisan a dala bun makadagelun, ka sekita bun dua malalayun endu bagayun, dala bawalun, ka seka saki saguna timpu makawinta maabut ku. Nia ba suga. Na umay oras. Sige. Pinalima ku. Pinalima ku. Pinalima ku. Benita. Bapak Mustafa. Sa pinakaginawa ku. Pinakaginawa ku. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Mana di aku pakapalitya, sekita den dua maguyaga. Kena uget den kapagangapa sa sekita den i makambagya, ka madakel den i natalata a nakabangen ku lilinisan a dala bun makadagelun, ka sekita bun dua malalayun endu bagayun, dala bawalun, ka seka saki saguna timpu makawinta maabut ku. Nia ba suga.